Lord Jesus Christ, we want to thank you for Panie Jezu Chryste, chcemy Ci podziękować for being present to us. Za to, że jesteś obecny przy nas. You have already come into us. Już przyszedłeś do nas. Now we want to see you with our eyes of faith. A teraz chcemy Cię widzieć oczyma wiary na Twoim tronie. We see you in your glory, chcemy Cię widzieć w Twojej chwale, embroidered with all the glory that is shining and is in heaven. Chcemy Cię widzieć w całej chwale, w jakiej jesteś w niebie. Through you and by the power of the Holy Spirit, we are connected to the heavenly. Poprzez Ciebie w mocy Ducha Świętego jesteśmy community. Połączeni ze wspólnotą w niebie i modlimy się o doświadczenie objawienia. Ty nam pokażesz się w nowy sposób i modlimy się, byś uwolnił nad nami swojego Ducha Świętego, a więc będziesz nad the spirit of your father. Objaw nam Ducha Świętego, Ducha swojego Ojca. We want all our prayers to pass through you. Chcemy, żeby wszystkie nasze modlitwy przechodziły przez Ciebie do Ojca. And as we pray, we believe. A kiedy modlimy się, to wierzymy, że niebo się otwiera. And we gaze at your heart. A my wpatrujemy się w Twoje serce. To God our Father. A Ty, Jezu, łączysz nas z naszym Ojcem Bogiem. I modlimy się, as we love you, że kiedy my okazujemy Ci miłość, Ty przychodzisz i zamieszkujesz w nas, Ty, Ojciec i Duch Święty, i Twoja moc na nowy sposób. I oddajemy Ci cześć i wielbimy Cię i dziękujemy Ci. Chcemy dziękować Ci za każdą osobę tu obecną, za wszystkich, którzy opuścili swoje domy. Oddajemy Ci za tą diecezję chwałę, Panie, za wszystkich kapłanów, za wszystkich członków rodzin, za wszystkie dzieci. Dziękujemy Ci za ten naród, za jego rząd i za wszystkich tych, którzy są przeciwni temu rządowi, bo oni też są Twoimi dziećmi. I modlimy się, Panie, żebyś wyciągnął swoją potężną rękę nad każdym. I Boże Ojcze, bądź wywyższony w swoim Synu Jezusie Chrystusie. Panie Jezu Chryste, wielbimy Cię w każdym człowieku, który jest tutaj, i we wszystkich krewnych, których, Panie, przedstawiamy Tobie, i wierzymy, Panie, że Ty wyciągasz swoją potężną rękę i uwalniasz swoje uzdrowienie, Twoje uwolnienie i Twoją przemianę. Jesteś Panem, który żyje na wieki wieków. Now we are going to have about two parts in this prayer. Ta modlitwa będzie miała dwie części. It's an adoration, it's a healing, będzie it's a deliverance. Adoracja, uwolnienie i uwolnienie. It's an impartation, ale również of the power of udzielenie God mocy Bożej for us dla nas. To receive the Holy Spirit. Byśmy przyjęli Ducha Świętego. It's the beginning tomorrow, that's when we are going. After explaining what the Holy Spirit is all about, a jutro, kiedy wyjaśnimy sobie, kim jest Duch Święty, to będziemy modlić się o dalsze udzielenie Ducha. But since we have already confessed our sins, ale ponieważ już wyznaliśmy swoje we grzechy, also tonight pray for the outpouring to dzisiaj of the Holy Spirit. Wieczorem będziemy się modlić o wylanie Ducha Świętego. But first of all, we're going to pray, ale przede wszystkim for deliverance. Będziemy się modlić in o uwolnienie. There will be any powers, jeśli są jakieś moce around us, wokół nas and around our bodies, trying i wokół to naszych oppress ciał, us, które próbują wprowadzić opresję, we pray for freedom from modlimy the bondages, się o uwolnienie ze wszystkich więzów and for, from the sicknesses that i z chorób, may have
been caused because of our sinfulness, które być może zostały wyzwolone poprzez naszą grzeszność, and they have come into us, i które przyszły do nas, caused by curses, które przyszły do nas z powodu przekleństw, które ktoś na nas rzucił. And we want to seriously forgive. Chcemy teraz serca all przebaczyć us, wszystkim ludziom, którzy and nas skrzywdzili. We want to ask, i chcemy prosić the Lord may also give power o to, by Pan dał nam również dał nam moc i dał też moc tym, którzy nie chcą nam przebaczyć. And some of us are experiencing sadness. Niektórzy z nas doświadczają because smutku of our relatives who died. Ponieważ zmarli nam krewni. And we want to surrender them to Jesus Christ. Chcemy ich poddać Jezusowi Chrystusowi. And we ask Jesus Christ i prosimy Jezusa Chrystusa, to fill us with all the love, by napełnił nas całą miłością, której nam zabrakło od naszych bliskich zmarłych. I Panie, dziękujemy Ci za to, że przyprowadzasz każdego członka naszej rodziny, by nas przytulił. I Ty teraz dajesz nam ich miłość. Przypomnijmy sobie teraz swoich bliskich zmarłych. And we forgive them. Przebaczmy im. When they died, we suffered. Bo kiedy umarli, to cierpieliśmy. Some did not hurt us when they were still on earth. Niektórzy z nich nas skrzywdzili, kiedy byli jeszcze some na ziemi. Some were still carrying in our heads. We haven't forgiven. Niektórych jeszcze nosimy w głowach i do dzisiaj im nie przebaczyliśmy. And teraz Lord, jest moment przebaczenia. The Lord purifies them. A Pan ich oczyszcza. You bring the love that you He meant that they should bring to us. I przychodzi z tą miłością, którą oni powinni nam byli dać. And they are all embracing us and saying, I nasi we love bliscy zmarli nas teraz przytulają i mówią, kochamy Cię. We are sorry that we have died. Przepraszamy, że umarliśmy. You know, it was not our fault. To nie była nasza wina. We are sorry that we did not love you Przepraszamy, enough. Że nie kochaliśmy Cię wystarczająco. But now the Lord ale teraz is with us. Pan jest z nami. We are in his hands. Jesteśmy w jego ręku. Don't you worry about us. Już się o nas nie martw. So be restored to the love you have missed from all your dear relatives. Tej miłości, której zabrakło ci od wszystkich twoich krewnych, którzy zmarli. And we pray that i modlimy się, the root of by korzeń their death, ich śmierci, sicknesses, a w szczególności korzeń ich chorób, and prone to accidents, a również podatności na wypadki, will be away from them, żeby ten korzeń został im odjęty and free from the whole family. I żeby cała rodzina była wolna od tej przypadłości. We thank you, Jesus Christ. Dziękujemy we praise Ci, Jezu Chryste, i wielbimy for Cię that deliverance and za to uwolnienie i uzdrowienie i przemianę of the family. Całej rodziny. We now surrender them to you. I teraz poddajemy ich Tobie. You alone come into our lives. Tylko Ty przyjdź do naszego życia. Forgive all our sins. Przebacz nasze grzechy. Deliver us. Uwolnij nas. And bless us. I pobłogosław nas. We will come out of here a blessed wyjdziemy people. Wyjdziemy stąd jako ludzie pobłogosławieni. And we will go home to bless i pójdziemy others do domu, by błogosławić innych w Twoje imię. For the greater glory of your name. Dla większej chwały Twojego imienia. You are Lord Jesus Christ. Ty jesteś Panem Jezu Chryste. Ty jesteś naszym Zbawicielem, naszym Uzdrowicielem i Ty nas uwalniasz. We thank you and praise you. Dziękujemy Ci i oddajemy Ci cześć. Thank you, Jesus, we praise you. Dziękuję Ci, Jezu, i wysławiamy Cię. Thank you, Jesus, we praise you. Dziękuję Ci, Jezu, thank wysławiamy you, we adore you, glorify you. Cię. Adorujemy Cię i wychwalamy. Jesus, you are Jesus, King of kings, Lord of lords, you are Jesus, Jesus.
You are Jesus. Jesteś Jezusem. King of kings. Królem królów. Lord of lords. Panem panów. You are Jesus. Ty jesteś Jezus. We worship you. I oddajemy ci cześć. Savior. Zbawiciel. You are Savior. Jesteś Zbawicielem. King of kings. Królem Lord królów, of lords. Panem panów. You are Savior. Ty jesteś Zbawicielem. Savior. You are Savior. King of kings, Lord of lords, we worship you. Savior, Zbawiciel, you are Savior. Jesteś Zbawicielem. King of kings, Lord Królem of lords, królów, Panem we worship panów. You. Oddajemy ci cześć. Lover, Jesus, miłujący. You are lover. Jezu, jesteś miłujący. King of kings, Lord Królem of lords, królów, you are lover. Panem, Panem miłujący. Lover, Jesus, you are lover. King of kings, Lord of lords, you are lover. Lover, Jesus, you are lover. King of kings, Lord of lords, we worship you. Yes, we worship you. Tak, King of kings, Panie, oddajemy Lord of ci cześć, Królu Królów, our joy, i Panie our peace, Panów, nasza radości, rock, nasz pokoju, our savior, our nasza shield, skało, Zbawicielu, tarczu, tarczo, ucieczko. Dziękujemy ci, bądź wywyższony w każdym z nas. Deliver us, uwolnij nas from powers of evil, od mocy złego. We will walk, będziemy in your chodzić freedom, w Twojej wolności. By your cross, we've been set free. Twój krzyż nas by your wyzwolił. Blood, we've been healed. Twoja krew nas uzdrowiła. Thank you, Jesus, we praise Dziękuję you. Ci, Jezu, wielbimy Cię. So you can, for the time, sit down. Możecie na chwilę usiąść. And please concentrate on fixing your eyes on Jesus. I proszę w dalszym ciągu koncentrujcie oczy na Jezusie. In one way or another, w taki czy inny sposób, you might have been struggling. Być może się zmagasz. You have gone to many places. Chodziłeś do wielu miejsc. For healing, for transformation, for counseling. Żeby tam otrzymać poradę, doznać uzdrowienia, przemiany. And you may have been having sleepless nights. I być może cierpisz teraz na bezsenność. Jesus is here. Jezus jest tutaj. And we read in the Bible. I czytamy w Biblii. He says. Że mówi. We read that in 2 Corinthians. Przeczytamy drugi list do Koryntian. Chapter. Rozdział. 6. Szósty. Verse. Werset. 1, verse 1 to 6. Werset pierwszy do szóstego. For we know that if working together, then we appeal to you not to receive the grace of God in vain. Współdziałając zaś z Nim, napominamy was, abyście nie przyjmowali na próżno łaski Bożej. For God our Father says, mówi bowiem Pismo, in an acceptable time I heard you. W czasie pomyślnym wysłuchałem cię. On the day of salvation I helped you. W dniu zbawienia przyszedłem ci z pomocą. Behold now,
Oto teraz is a very acceptable time. Czas upragniony. Behold now, oto teraz is the day of salvation. Dzień zbawienia. We cause no one to stumble. Nie dając nikomu sposobności do zgorszenia. In order that no fault may be found with our ministry. Aby nie wyszydzono naszej posługi. Behold now the day of salvation. Oto teraz dzień zbawienia. So you put your hand up. A więc podnieś swoją rękę. And you say, Jesus, i powiedz Jezu. I raise up my hand to you. Podnoszę moją rękę ku Tobie. Speak only one word. Powiedz tylko słowo. And me and my family, a ja i moja rodzina salvation. Otrzymamy zbawienie. So Lord Jesus Christ, a więc Panie Jezu Chryste, I ask you by your power and your, proszę Cię, your compassion, mocą Twoją mocy i mocą your i mocą power, Twojego współczucia uwolnij to moc all Twojego your uzdrowienia here, nad wszystkimi ludźmi your tu obecnymi, power, Twoją moc zbawczą. Moving them in your mighty power. Poruszaj się ze swoją potężną mocą. Thank you, Jesus, we praise you. Dziękuję Ci, Jezu, wielbimy Cię. Jesus has already rescued us. Jezus już nas uratował. We know that He rescued us from, He delivered us from the dominion of darkness. Wiemy, że uwolnił nas z panowania ciemności. And he has transferred us i to the kingdom nas of his beloved son. Nas do królestwa swojego umiłowanego syna. In whom we have redemption. W którym mamy odkupienie. The forgiveness of sins. Przebaczenie grzechu. Now we want to receive an abundant life. A teraz otrzymamy życie w obfitości. Lord Jesus. Panie Jezu. In your mercy. W swoim miłosierdziu release your abundance uwolnij life into me. Obfitość swojej miłości. In Jesus' name, get freedom from Jezusa, spiritual bondages. Daj nam wolność from od zniewoleń duchowych. The works of the devil. Od dzieł diabła. The works of the evil spirits. Od dzieł złych duchów. No, we are now praying. You just receive the prayer. You don't repeat it. Ja się modlę za was, a wy tylko przyjmujecie modlitwę, nie powtarzacie jej. Jesus wants to set you free. Jezus chce was wyzwolić from that bondage. Z tego zniewolenia. You'll be freed from the bondage. Będziecie uwolnieni. The spiritual bondage. Z duchowych zniewoleń w imię Jezusa. We need now to open our hearts. Teraz uklękniemy, żeby otworzyć nasze serca i otworzyć drzwi naszych serc. We want to open our hearts for Jesus. Chcemy otworzyć nasze serca na Jezusa. Open your hearts, so not just only thinking within your head. Więc otwórz swoje serce, nie tylko głowę. Your heart is in between, you can say between your stomach and your chest. Można powiedzieć, that's the central part where the Holy Spirit comes in. To miejsce, do którego przychodzi Duch Święty i przełamuje się przez twoje życie, to jest to miejsce między klatką piersiową a twoim żołądkiem. We open our doors. Otwieramy drzwi for Jesus Jezusowi. To set us free.
który nas uwolni, and we shut the doors i zamykamy drzwi przed diabłem. Because another name ponieważ for Satan inne is imię a liar. Dla szatana to kłamca. One who accuses us. Ten, który nas oskarża. One who deceives us. Ten, który nas zwodzi. A cunning one. A więc ten przebiegły. And we need great freedom. I potrzebujemy wielkiej wolności. And freedom around you. I również wolności wokół and freedom siebie in your personal life. I wolności w życiu osobistym. And the Lord tells us, a Pan mówi nam, resist the devil. Oprzyj się diabłu, and you will, and the devil will flee from you. A ucieknie od ciebie. Then St. John tells us, you will know the truth. A święty and the truth Jan will set you mówi, free. Poznacie prawdę, prawda was wyzwoli. And Peter says, beware. A Piotr mówi, the devil is roaring around like bądźcie uważni, bo a diabeł seeking whom krąży to devour. Wokół was jak lew ryczący i próbuje kogoś pożreć. And St. Paul tells us, a święty Paweł mówi for nam, freedom, Christ set us free. Do ku wolności wyswobodził nas Chrystus, byśmy stali mocno and submit to i poddali się jarzmu of slavery. I byśmy nie poddawali się jarzmu niewoli. We want to receive Christian freedom. Chcemy przyjąć wolność chrześcijańską. We will not isolate ourselves. Nie będziemy from się the blessings. Izolować od błogosławieństw. So you want to be we want to be under the power of the Holy Spirit. A więc chcemy kroczyć w mocy Ducha Świętego. Stand firm. I mamy stać mocno. Stand firm in Christ. Stać mocno w Chrystusie. We will not submit again to the yoke of slavery. I nie we wolno are nam na nowo poddawać się w jarzmo niewoli, bo jesteśmy wolnymi dziećmi Boga. Jesus says, I came. Jezus mówi, ja przyszedłem, abyś miał życie w obfitości. We now want to receive that abundance I teraz of life. Chcemy przyjąć tą obfitość życia. Jesus will follow your plan. A Jezus weźmie twój plan. We have left the former life without hope. Chcemy odejść od tego poprzedniego życia, w którym nie było nadziei. But now in you, Jesus Christ, teraz w Tobie, Jezu Chryste, we are now near to you. Jesteśmy blisko Ciebie. We have come near to you by your blood. Zbliżamy się do Ciebie poprzez Twoją krew. Formerly we lacked hope, but now we have salvation. Wcześniej nie mieliśmy nadziei, a teraz mamy zbawienie. We know you as our true Savior. Znamy Ciebie jako naszego prawdziwego Zbawiciela. We are now free from divisions. Jesteśmy teraz wolni od podziałów. And in Jesus' name, i w imię Jezusa I renounce. Sprzeciwiam się. Teraz możecie powtarzać. Sprzeciwiam się. I renounce all the divisions in my family. Wszystkim podziałom w mojej rodzinie. And I receive i przyjmuję peace and joy in my family. Pokój i radość w mojej rodzinie. And in the power of the Holy Spirit. I w mocy Ducha Świętego. I renounce all the spirits that came upon me. Sprzeciwiam się wszystkim duchom, które przyszły na mnie. I will never worship the idols. I nigdy nie będę czcił bożków. Now I am in the hands of Jesus Christ. Teraz jestem w rękach Jezusa Chrystusa. I receive all the prophetic gifts. Przyjmuję wszystkie dary prorocze. To lift up all members in my family and the people around me. By podnosić ludzi w mojej rodzinie i wokół mnie. Thank you, Jesus Christ. Dziękuję Ci, Jezu Chryste. I will no longer
do as people who are not born again in spirit do. Już nie będę postępował tak jak człowiek, który nie narodził się z ducha. For in the futility of their minds, bo w swoich umysłach are darkened in understanding, tacy ludzie mają zaciemnione rozumienie, they are alienated from the life of God, i oddzielają się od życia Boga because of ignorance, ze względu na niewiedzę. I renounce in the name of Jesus Christ, sprzeciwiam się w imię Jezusa Chrystusa ignorance about Jesus Christ. Niewiedzy na temat Jezusa Chrystusa. I put away the old self of my former way of life. I odkładam swojego dawnego siebie, swój dawny styl życia. Swojego dawnego siebie, swój dawny styl życia. I reject corruptible thoughts in my mind. I sprzeciwiam się wszelkim niszczącym myślom w moim umyśle. I sprzeciwiam się wszystkim myślom w moim umyśle. And all the bad desires. I wszystkim złym pragnieniom. I believe that you have renewed me in the spirit. Wierzę, że odnowiłeś mnie w duchu. And now in the power of your presence I renew my mind. I teraz w mocy twojej obecności mój umysł się odnawia. I teraz w mocy twojej obecności mój umysł się odnawia. I put on the new self created in God's way in the righteousness. Na siebie nowego człowieka, który został stworzony na nowy sposób. I nakładam na siebie nowego człowieka, który został stworzony na nowy sposób. I choose to walk in the holiness of truth. I wybieram, że będę chodził w pełni prawdy. Thank you, Jesus, you are the truth. Dziękuję Ci, Jezu, bo Ty jesteś prawdą. I stretch out my hand wyciągam to you. Rękę do ciebie. Set me free, I uwolnij beg you. Uwolnij mnie, błagam cię. Thank you, Jesus Christ. Dziękuję ci, Jezu Chryste. Maybe you are wounded in your family. Może ktoś w rodzinie cię zranił. And you can look at the one you have left behind who is not here and wounded you. Teraz przyjrzyj się też człowiekowi, którego tutaj nie ma, a który ciebie zranił. They robbed you of your freedom, of your joy. Człowiekowi, który okradł cię z wolności i z radości. Maybe some people tried to rape us. A może ktoś próbował kogoś z nas zgwałcić? You want to forgive that person? Chcesz przebaczyć tej osobie? And you want to command wherever you touch, nakazać, I command you to get out of my body. Gdziekolwiek mnie dotykałeś, nakazuję ci, żebyś wyszedł z mojego ciała. I forgive you. I przebaczam ci. But I command you to get ale out of my body. Nakazuję ci, żebyś wyszedł z mojego with ciała. All the bad things you brought ze wszystkimi to me. Złymi rzeczami, z którymi przyszedłeś do mnie. And I reject the spirit of rape. I odrzucam ducha gwałtu. Maybe you are some people stole your things. A może ktoś cię okradł? I refuse the spirit of robbery. Sprzeciwiam się duchowi złodziejstwa. Moje rzeczy będą chronione. In Jesus' name. W imię Jezusa. Maybe your family was invaded by a spirit of drunkenness. A może na twoją rodzinę była inwazja ducha pijaństwa. Leading to not experiencing your father's love.
do tego, że nie doświadczyłeś miłości ojca i matki. Lord Jesus, I invite you, Panie Jezu, zapraszam Cię, to release your power, byś uwolnił swoją moc and free my family, i uwolnił moją rodzinę from drunkenness. Od pijaństwa. Thank you, Jesus. Dziękuję Ci, Jezu. I receive blessings. Przyjmuję błogosławieństwa. I receive an abundance of life, przyjmuję in Jesus Christ. Obfitość życia przez Jezusa Chrystusa. Maybe you are habit, you are involved in the habit. A może jest, masz jakieś nawyki, in which you have tried in vain to be free. Nawyk, od którego chciałeś się uwolnić. From certain addictions. Od jakichś zniewoleń, uzależnień. Dear brother, dear sister, drogi bracie, droga siostro, if you want to experience jeśli freedom, chcesz doświadczyć wolności, let's invite Jesus Christ. Zaproś Jezusa Chrystusa. Jesus, I invite you, Panie Jezus, zapraszam Cię into the life I have been leading, do tego życia, które prowadzę, of the following addictions. I zapraszam Cię do tych uzależnień. So tell Jesus Christ, i teraz powiedz Jezusowi Chrystusowi o każdym ze swoich uzależnień. Jesus is here, he wants Jezus to help you. Jest tutaj i chce Ci pomóc. Do you want to forgive? Czy chcesz przebaczyć? Invite Jesus to give you the power to forgive. Zaproś Jezusa, by dał Ci siły do przebaczenia. Are you feeling lonely and desperate czy without hope? Czy czujesz się samotny, zdesperowany i nie ma w Tobie nadziei? We have faith in Jesus Christ. Mamy wiarę w Jezusa Chrystusa. Invite him to bring hope więc to you. Zaprośmy go, żeby on przyniósł nam nadzieję. And refuse the lie. I sprzeciw się kłamstwu. Of telling you that you are hopeless. Temu kłamstwu, że jesteś beznadziejny. Jesus, I invite you to help Panie me Jezus, zapraszam Cię, żebyś mi pomógł to forgive, przebaczyć and have a restoration of love i żebyś odbudował moją in miłość my family. I miłość w mojej rodzinie. Now we pray together. A teraz modlimy się razem. Lord Jesus, Panie Jezu, you are hearing the cry, Ty słyszysz wołanie of all of us, your servants here. Nas wszystkich sług Twoich. We are your children. Jesteśmy Twoimi dziećmi. In one way or another, we've lived in a chaotic life. W taki czy inny sposób nasze życie było chaosem. And things don't seem to change. In our lives. I wydawało się, że w naszym życiu nic się nie zmienia. And we have prayed, but it seems you are not answering. Modliliśmy się, ale było tak, jakbyś nie odpowiadał. We prayed for healing and nothing seemed to change. Modliliśmy się o uzdrowienie i wydawało się, że nic się nie zmienia. We have gone to psychologists and doctors. Chodziliśmy do psychologów i lekarzy. And some of us went as far as meeting fortune tellers. A niektórzy z nas poszli nawet do wróżki. No hope. Bo nie było w nas nadziei. But Father God, now ale we Boże know, Ojcze, teraz wiemy, you are our Father God, że Ty jesteś naszym Bogiem Ojcem. And you have the power i masz moc to do anything, żeby zrobić wszystko. We believe strongly, wierzymy mocno, nothing is impossible że for dla you, Ciebie Lord. Nie ma nic niemożliwego, Panie. Several times we have cried for change. Wiele razy chcieliśmy się przemienić in our family.
Chcieliśmy przemiany w naszej rodzinie, w naszym życiu. We have suffered a lot. Wiele przecierpieliśmy, Panie, przez wiele lat. We have been disturbed in the family. I w naszej rodzinie są różne zakłócenia. Lord, Panie, we don't understand. Nie rozumiemy. But we believe in your power. Ale wierzymy w Twoją moc. That you can do the impossible now. Że możesz teraz uczynić to, co niemożliwe. I now cry to you, Jesus Christ. I teraz wołam do Ciebie, Jezu Chryste. For the answer. O odpowiedź. Touch that person. To this person and her family or and his family. Dotknij osoby obok siebie. Touch the i powiedz, dotknij ramienia i powiedz, dotknij tej osoby. Leave her there. Father, leave her there. I cry to you, Lord, for wołam an answer. Do Ciebie, Panie, o odpowiedź. To this person and her family. Dla tej osoby i jej rodziny. Thank you, Jesus. Dziękuję Ci, Jezu. Will you please give this person the power to forgive? Panie, daj tej osobie moc, by przebaczyła. So please look in your home. I teraz przyjrzyj się swojemu. You want to forgive. Przyjrzyj się, komu w domu musisz przebaczyć. And you start saying in your i zacznij in silence, mówić w ciszy, the names of ciszy these people, w sercu wymieniaj whispers, imiona tych osób, którym musisz wybaczyć. Saying, I forgive you so and so. Powiedz w sercu, przebaczam Ci, wymień Jego imię w sercu. For not loving me. Za to, że mnie nie kochasz. For your heavy drinking, if they have been drinking. Za to, że pijesz za dużo, jeśli ktoś pije w rodzinie. For rejecting me. Za to, że mnie odrzuciłeś, odrzuciłaś. For the rape. Za gwałt. For making me lose a job. Those who have za lost to, a że job. Przez ciebie straciłem pracę. For pushing me to divorce you. Za to, że doprowadziłeś do rozwodu. For taking drugs, za to, że przyjmujesz narkotyki, for not loving me, za to, że mnie nie kochasz, for all the confusion in the family, za wszystkie za całe zamieszanie w rodzinie, in the name of Jesus, I forgive w imię Jezusa przebaczam Ci. No, but you can always, after some time, you can say it quietly, so that it goes deep into your heart. Możecie tę modlitwę w sercu powtarzać, żeby to weszło w waszą głębię. So bring those names and forgive all those people. Zacznijcie proces przebaczenia. Whatever they have done. Za wszystko, co wam zrobili złego, przebaczajcie w sercu. And now we're going to take authority. A teraz przejmiemy władzę. And renounce suffering in us. I sprzeciwimy się cierpieniu w nas. I take authority in the name of Jesus. Przejmuję władzę w imię Jezusa. And renounce suffering in me. Sprzeciwiam się cierpieniu we mnie. The sadness. Smutkowi. The feeling that I am not loved. Uczuciu, że nie jestem kochany. Self-hate and self-rejection. Samoodrzucenie i nienawiści do samego siebie. Oskarżaniu samego siebie. Self-blame. Obwinianiu samego siebie. Accusation of others. Oskarżeniom innych. Self-accusation. Samooskarżeniu. I am now free in the name of Jestem Jesus. Jestem teraz wolny w imię Jezusa.
Thank you, Jesus, for setting me free. Dziękuję Ci, Jezu, bo mnie uwolniłeś. Thank you, Jesus, I worship you and dziękuję I praise Ci, you. Dziękuję Ci, Jezu, oddaję Ci cześć i wielbię Ciebie. Thank you, Jesus, I praise you. Dziękuję Ci, Jezu, wielbię Cię. Maybe you have been desperate. A może jesteś zdesperowany. And you feel there is no hope. Może nie ma w Tobie już nadziei. I will not be healed. Nie wierzysz, że zostaniesz uzdrowiony. Nie wierzysz, że w Twoim życiu cokolwiek się zmieni. Praying and praying, bo modliłeś changes. Się przez tak długi czas i nic się nie stało. Maybe you are angry with God. A może gniewasz się na Boga. For seeming as if he's not listening to you. Bo wydaje ci się, że On cię nie wysłuchuje i ci nie pomaga. Maybe you are feeling a deep pain in you. A może czujesz wewnątrz ogromny ból. An unhappiness inside your heart. I w sercu czujesz się nieszczęśliwy. And you feel like wanting to kill. I masz ochotę zabić, to kill yourself, zabić samego siebie, or to kill another person. Albo zabić innego człowieka. You sense darkness in your life. I w Twoim sercu, i w Twojej rodzinie, w Twoim życiu odczuwasz ciemność. You feel no joy in your heart. I w Twoim sercu nie ma radości. You are losing hope. I tracisz już nadzieję. Or everything seems to be darkness. Wszystko wydaje się być ciemnością. We'll pray. Modlimy się. I'm going to lead this prayer now. Ja was teraz poprowadzę w tej modlitwie. Ja będę teraz prowadził tą modlitwę. Lord Jesus, you are the way. Panie Jezu, Ty jesteś drogą. I want to follow you. You are my hope. Chcę iść za Tobą, bo tylko Ty jesteś moją nadzieją. I am always angry. Wciąż się gniewam. I am addicted to the following things. Jestem uzależniony od następujących rzeczy. So mention what you are addicted to. I teraz wymieniaj te uzależnienia. I fear to be rejected. Boję się odrzucenia. I want everything in me to be perfect. Chcę, żeby we mnie wszystko było doskonałe. I have sinned. A zgrzeszyłem. And I blame myself. I obwiniam siebie. Even after being forgiven, I still blame myself. Nawet kiedy mi zostaje wybaczone, nadal się obwiniam. I condemn myself. I potępiam samego siebie. I say to myself, I deserve to suffer. I mówię do siebie, że zasługuję na cierpienie. I speak to myself that the Lord is just to let me suffer. I mówię do siebie, że Pan jest sprawiedliwy, że pozwala mi cierpieć. I blame myself that I have allowed myself to suffer, that my children may be blessed. Obwiniam samego siebie i pozwalam sobie cierpieć, żeby moje dzieci otrzymały błogosławieństwo. Obwiniam samego siebie i pozwalam sobie cierpieć, żeby moje dzieci otrzymały błogosławieństwo. Lord Jesus, Panie Jezu, I renounce sprzeciwiam się this, the lie, tym kłamstwom. From Satan, od szatana, that I cannot be forgiven, że nie może mi zostać wybaczone, and the refusal to accept that I have been totally forgiven. I sprzeciwiam się temu kłamstwu, że nie zostało mi całkowicie wybaczone. I now take back my salvation and my blessings. Przyjmuję na nowo moje zbawienie i moje błogosławieństwa. Jesus, Panie Jezu, thank you. Dziękuję Ci. You have set me free. Bo Ty mnie you have uwolniłeś me. I mi przebaczyłeś. You have freed me from curses. Uwolniłeś mnie od przekleństw. I am a blessed child of God. Jestem pobłogosławionym dzieckiem thank you, Boga. Jesus, dziękuję I praise Ci, you. Jezu, wielbię Cię. Maybe somewhere
You have been afraid that you might die. Może boisz się, że umrzesz. No, you, I'm asking you, whoever has that situation. Siebie, maybe you have been afraid that you might die. Sytuacja. Może się boisz śmierci. Maybe you fear. A może jest w tobie lęk. That you cannot manage to forgive. Że nie dasz rady przebaczyć. Maybe you are afraid that nobody likes you. A może boisz się, że nikt cię nie lubi. And you are saying I've committed so many sins. I mówisz, że popełniłeś takie mnóstwo grzechów. I do not deserve to be forgiven or to be healed. I że nie zasłużyłeś na przebaczenie i na uzdrowienie. Maybe you are saying you cannot be freed from evil spirits. A może mówisz, że nie możesz być uwolniony od złych duchów. You are believing there is a devil that is so big that you cannot be freed from. Diabeł w tobie jest tak wielki, że nie możesz zostać od niego uwolniony. You want to refuse that lie from Satan. Sprzeciw się temu kłamstwu od szatana. I refuse that lie. Sprzeciwiam się temu kłamstwu. I know I can manage to forgive. Wiem, że jestem w stanie przebaczyć. I know I can be healed. Wiem, że mogę być uzdrowiony. I know I am forgiven. Wiem, że zostało mi wybaczone. Jesus has suffered and died for my salvation. Jezus cierpiał i umarł za moje zbawienie. I am freed from evil spirits. Jestem wolny od złych duchów. And no devil cannot go out of me. I każdy diabeł ze mnie wyjdzie. So I receive Jesus Christ. A więc przyjmuję Jezusa Chrystusa. And I pray. I modlę się. And command. I nakazuję. That evil spirits żeby leave złe me. Duchy opuściły mnie. And everything of spiritual of evil spirit influence. I każdy wpływ złego ducha. I reject it. Odrzucam. Jesus. Jezu. You are our hope. Jesteś naszą nadzieją. You have told us that there is nothing impossible for you. Powiedziałeś nam, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. You have the power to do the impossible. Ty masz moc uczynić to, co niemożliwe. You have the power to do everything for me. Ty masz moc uczynić dla mnie wszystko. In your name. W Twoje imię. I ask the Father God. Father God. Proszę Boga Ojca. For deliverance and healing. O uwolnienie i uzdrowienie. Jesus in me. Jezus we mnie. You are my hope. Jezu we mnie, ty jesteś you moją are the hope nadzieją. Of glory, but jesteś also you are my healer. Jesteś Panem chwały. You have ale come set me free. Również moim uzdrowicielem. And from all dangers of life. I przyszedłeś mnie uwolnić od wszystkich niebezpieczeństw życia. Thank you, Jesus. Dziękuję Ci, Jezu. You are my deliverer. Jesteś tym, który mnie uwalnia. You are my healer. Jesteś moim uzdrowicielem. You have rescued me from dominion of darkness. Uratowałeś mnie z mocy ciemności. And brought me into kingdom of your kingdom. I przyprowadziłeś mnie do swojego królestwa. Thank you, Jesus. Dziękuję Ci, Jezu. Lord Jesus. Panie Jezu. In you we have redemption. W Tobie mamy odkupienie. The forgiveness of sins. Przebaczenie grzechów. And we are rescued from curses. Jesteśmy uratowani od przekleństw.
I am rescued from all curses. Jestem uratowany od wszelkich przekleństw. And I receive blessings upon me now. I przyjmuję na siebie błogosławieństwo. Blessings upon blessings. Błogosławieństwo po błogosławieństwie. Grace upon grace. Łaska po łasce. I pray you restore into me a healthy life. I modlę się, byś odbudował we mnie zdrowe życie. Shower me with your healing, O Lord. Spadnij, Panie, na mnie deszczem swojego uzdrowienia. And blessings. I deszczem swoich błogosławieństw. And fill me with your merciful healing. I napełnij mnie swoim miłosiernym uzdrowieniem. You are healing love. Swoją uzdrawiającą miłością. And the joy of being your child. I radością z bycia Twoim dzieckiem. You are loving child. Dzieckiem, które miłujesz. Who loves you. I dzieckiem, które miłuje Ciebie. And who loves other people. I które miłuje innych ludzi. Lord Jesus. Panie Jezu. Remove hidden fear from me. Usuń ze mnie ukryty lęk. In your name, Lord Jesus, I have prayed. W Twoje imię, Panie Jezu, modliłem się. Thank you, Father. Dziękuję Ci, Ojcze. Thank you, Jesus. Dziękuję Ci, Jezu. Thank you, Lord. Dziękuję Ci, Panie. I praise you, Lord. Wielbię Cię, Panie. Thank you, Jesus. Dziękuję Ci, Jezu. Thank you, Father. Dziękuję Ci, Ojcze. Thank you, Holy Spirit. Dziękuję Ci, Duchu Święty. You, Lord. Wielbię Cię, Panie. Thank you, Father. Dziękuję Ci, Thank Ojcze. You, Jesus. Dziękuję Ci, Jezu. Thank you, Lord. Dziękuję I Ci, praise Panie. You, Lord. Wielbię Cię, Panie. So, make it your prayer. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I praise you, Lord. Wielbię Cię, Panie. Some of us don't feel freedom. Niektórzy z nas nie czują wolności. Jesus, I receive your power and Panie, deliverance. Przyjmuję Twoją moc i uwolnienie. Thank you, Jesus, I praise you. Dziękuję Ci, Jezu, wielbię Cię. Perhaps you have gone to many conferences and to many exorcists trying to find what is disturbing your head. Egzorcystów i spróbowałeś odkryć, co zakłóca Twoje zdrowie. You are afraid now of going to any person for help. Iść do kolejnej osoby po pomoc. Jesus is here to set you free. Jezus jest tutaj, by Cię uwolnić. Lord Jesus, in your mercy. Panie Jezu, w Twoim miłosierdziu I receive total deliverance przyjmuję całkowite uwolnienie and freedom from depression i wolność od depresji and all the sicknesses in the head. I wszystkich chorób w głowie. In Jesus' name, w imię Jezusa I receive the healing power. Przyjmuję moc uzdrowienia and I receive the cure. I przyjmuję lekarstwo. I am healed from various diseases. Uzdrowienie od różnych chorób. Thank you, Jesus. Jestem uzdrowiony, dziękuję Ci, Jezu. Clap for the Lord. Zaklaskajcie Clap dla for the Pana. Lord. Thank you, Jesus. Zaklaskajcie dla Pana i podziękujcie Mu. Thank you, Jesus, I praise you. Dziękuję Ci, Jezu, wielbię Cię. Thank you, Jesus, I praise you. Dziękuję Ci, Jezu, wielbię Cię. Thank you, Jesus, I praise you. Dziękuję Ci, Jezu, wielbię Cię. Thank you, Jesus, I praise you. Dziękuję Ci, Jezu, wielbię Cię. Thank you, Jesus, I praise you. Thank you, Jesus, I praise you. Thank you, Jesus, I praise you. Amen. Lord Jesus. Panie Jezu, I invite you to clean. Zapraszam Cię, byś oczyścił all my people and all the people.
wszystkich moich bliskich from sicknesses caused z chorób, by satanic power, które zostały spowodowane przez moce szatańskie, from satanic curses, przez przekleństwa szatańskie. Holy Spirit, Duchu Święty, put your hand up. Holy Spirit, podnieście teraz you. Rękę i powiedzcie: Duchu Święty, zapraszam Cię, to flow, żebyś przepływał in my entire being, przez całe moje jestestwo, my mind, przez mój umysł, my spirit, mojego ducha and body, i ciało, and release your healing power, i uwolnij moc swojego uzdrowienia and restoration, i odbudowania and power, i moc and deliverance, i moc uwolnienia. Thank you Jesus. Dziękuję Ci, thank Jezu. You, Jesus. Dziękuję Ci, Jezu. Thank you, Holy Spirit. Dziękuję Ci, Duchu Święty. Thank you, God, our Father. Dziękuję Ci, Boże nasz Ojcze. We clap for the Lord. I zaklaskajmy dla Pana. Thank you, Lord. Continue thanking Him. I thank you, Lord. I praise you. I thank you, Lord. I thank you, Holy Spirit. Thank you, God, our Father. I thank you, Lord Jesus. I thank you, Holy Spirit. Thank you, God, our Father. Make it your prayer. I thank you, Jesus. Twoja modlitwa. Dziękuję Ci, Jezu. Dziękuję Ci, Duchu Święty. Dziękuję Ci, Boże, mój Ojcze. Mów to głośno. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father God. Continue. Make it I powtarzajcie to cały czas, niech to będzie wasza modlitwa. The Bible says when we want blessings, Biblia mówi, we need to shout for że it also. Kiedy chcemy błogosławić, to musimy thank you, o nie wołać. Thank you, Holy Spirit. A więc thank wołajcie, you, dziękuję Father Ci Jezu, God. Dziękuję Ci Duchu Święty, dziękuję Ci Boże Ojcze. We are not hearing you shouting. Nie słyszę, you że shout, wołacie, wołajcie głośno. Bo kiedy wołacie, thank to sprzeciwiacie się mocą you, złego. Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father God. Now we are going to submit ourselves to the power of Jesus. A teraz poddamy się mocy Jezusa. I now submit myself. Teraz poddaję siebie. My life to you, Jesus. Moje życie Tobie, Jezu. As my Savior. Jako mojemu Zbawicielowi. And the Lord of my life. I Panu mojego życia. I take a new life in you, Jesus. I biorę w Tobie nowe życie, Jezu. And subject my life. I poddaję moje życie to the power of the Holy Spirit, mocy Ducha Świętego. I reject all the bondages. Sprzeciwiam się wszelkim związaniom. Of sickness. Chorób. And evil spirits. I złych duchów. I surrender my whole life. I poddaję całe swoje under życie. The authority of Jesus. Pod autorytet Jezusa. His kindness. Jego dobroć. The kindness of God the Father dobroć in me. Boga Ojca we mnie. Thank you, Jesus, for dziękuję Ci, Jezu. Liberating me. Za to, że mnie uwolniłeś. From sicknesses, z grzechu, z chorób, the influence of evil spirits, ze wpływów złych duchów, I am now jestem teraz a free child wolnym dzieckiem of God Boga in Jesus name. W imię Jezusa. Amen. Praise the Lord. Amen. Chwała Panu. And all the blessings i wszystkie błogosławieństwa from God od Boga have come to me. Spadły na mnie. I will prosper. I odniosę sukces. The Lord God has plans for me. Pan Bóg dla mnie to zaplanował. I will succeed in life. Odniosę sukces w życiu. I will be fruitful. I przyniosę owoce. And I submit myself. I poddaję siebie. To the dominion of my Father in heaven. Panowaniu mojego Ojca w niebie. I speak blessings upon me in the name of Jesus. I wypowiadam błogosławieństwo nad sobą w imię Jezusa. I speak sanctity upon me in the name of Jesus. Wypowiadam świętość nad sobą w imię Jezusa.
Father God, Boże Ojcze, in my journey, w mojej podróży, sanctify me, uświęć mnie. I ask in the name of Jesus, proszę Cię w imię Jezusa, to provide me with the grace, żebyś dał mi łaskę, to live a happy life, by moje życie było szczęśliwe, and make other people happy, i bym innych czynił szczęśliwymi. I want to have an awareness of you. Chcę mieć świadomość siebie. And to have blessings. I chcę mieć Twoje błogosławieństwo. That I may bless others. Bym mógł błogosławić innych. I ask you to make me an instrument of peace. Proszę Cię, żebyś uczynił mnie narzędziem pokoju. And to bless all other people. I żebyś pobłogosławił wszystkich ludzi. So that our world, tak by świat, will be filled with people, był napełniony, who live in this world in peace, ludźmi, którzy żyją tutaj w pokoju, in complete harmony, i w całkowitej harmonii, in good health, w dobrym zdrowiu, and Lord fair, and welfare, i w dobrobycie. Lord Jesus, Panie Jezu, I believe in your godly plan, wierzę w Twój Boży plan, is embodied in your loving plan, że mój plan jest zawarty w planie Twojej miłości dla nas wszystkich. For I know, Father God, bo wiem, Boże Ojcze, has plans for me, że Ty masz plany dla mnie, plans for well-being, plany dobrobytu, plans to give me a future, plany, które mają dla mnie przyszłość, and hope, i nadzieję, and peace, i pokój. I believe in that. Thank you, wierzę Father God. W to. Dziękuję Ci, Boże Ojcze. In Jesus' name I have prayed. W imię Jezusa modliłem się. We thank the Lord. We thank God. Dziękujemy the Father. Panu. Thank you, Father God. Bogu Ojcu. Thank you, dziękuję Lord Jesus. Ci, Panie thank you, Holy Jezu. Spirit. Dziękuję thank Ci, you, Father Boże God. Ojcze. Thank dziękuję you, Lord Jesus Duchu Christ. Święty. Thank you, Holy Spirit. Dziękuję Ci, Panie thank you, Father Jezu. God. Dziękuję Ci, thank Boże you, Lord Ojcze. Jesus. Thank you, dziękuję Holy Spirit. Ci, Duchu Święty. Amen. Let's make an alarm of victory. A teraz podnieście okrzyk zwycięstwa the Lord i zaklaskajmy dla Jesus, Pana Jesus. I wymieniajmy Jesus, imię Jezus. Jesus, Jezus. Jesus, Jesus. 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 Let's stand for him. Jesus. Jesus. Jesus will praise you. Jesus will thank you. Jesus will adore you. Jesus will glorify you. Jesus will praise you. Thank you for healing us. Thank you for blessing us. Thank you for your love. Thank you for your joy. Thank you for delivering us. Thank you that we have become sons and daughters of God. Thank you that we are walking in victory. Thank you for making us victorious. Ora baba shakia baba baranaya. Ora baba shakia barana baranaya. Ora baba shakia baraba baranaya. Ora baba shakia baraba baba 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 baba. Oh, shara baranaya. Oh, shara baranaya. Oh, shara baranaya. We worship you. We praise you. We glorify you. We thank you. You will always deliver us. You will always protect us. You will always heal us. You will bless us. Ola kashaka baba baba ranaya. Ola shaka baba baba ranaya. Ola shaka baba ranaya. Ola shaka baba baba ranaya. Baba ranaya. Baba ranaya. Baba ranaya. Baba ranaya. Baba ranaya. Ola shaka baba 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 baba
Oddajemy Ci cześć i chwały, wywyższamy Cię, Panie, jesteś naszym Panem, jesteś wywyższonym, wywyższonym Panem, dziękuję Ci, Panie, Ty nas wyzwalasz, Ty, Panie, jesteś w sprawie, że jesteśmy Twoim ludem, który Cię wielbi, dziękujemy Ci, Jezu, dziękujemy Ci, Panie, wywyższamy Cię, Ty nas uwolniłeś, Ty nas wyzwoliłeś. A song, song pieśń, of praise and adoration. Pieśń adoracji. Uwielbiajmy Jezusa, bo kocha nas jak.
There is a song of adoration. Jest taka pieśń adoracji. I know it's in my language, but znam ją w moim języku. I will sing, then you will join in Polish. Ja ją zaśpiewam w swoim języku, a potem wy włączycie się po polsku. Jezu, wanje kuramia teire amaju. Sacramento eio tora. O muti będzie chwała i dzień.